How challenging was it for you deciding to step back into the classroom? It was very difficult. The only way I got there was you coming with me. I te kura, kāore i tino, i te tino whakamā ahau ki te kōrero, oh, he Māori ahau, nā te mea kāore au i mōhio me pēhea te tū o tētehi kōtiro Māori. He itiiti noa, he ruarua noa aku kupu Māori i taua wā. Kia ora pea, koirā noa. Ko tāku, like, oh, koretake aroha, like, he Māori koe. Mā te wā i, yeah, i rongo he mea e ngaro ana. Aia tēnei. Ēnei? Ia tēnei. E pīnati. Pīnati. I pīrangi hono ki taua āhuatanga o taku tuakiritanga. Tērā pea ko ōku tīpuna tērā e karanga mai ana. Oh, tēnā koe. Tērā pea ko te wā i pātai mai taku pāpā, Haramai ki te ako i te reo Māori ki tōku taha. He tino uaua ki te kite i a ia e whawhai ana i ōna ake whakaaro me te te whakaaro, ā, kei te koretake ahau, tē taea te mahi pīrangi wehe, kāore au te pīrangi haere tonu. Me mōhio ki a koe? Ki Beyonce ahau. Mā te wā i rahi tino ngahau o tāua nei akomanga. Ae, taua tahi. Kāore koe i ako i te reo Māori i a, i a koe e tamaiti ana, nē, tamariki ana? No, no. Because my parents said to us the only way forward is to learn English. Because they, the way they were treated at school, it's commonly known that they were punished for speaking te reo Māori. As a young kid at school, I could never look anybody in the eye. I just felt inferior. I can remember being shameful when I asked to do a karakia for kai and that, I didn't have a clue. How challenging was it for you deciding to step back into the classroom? It was very difficult. Yes, constantly struggling with, man, I suck, you know, but I don't suck because it's okay. I realise it's not about me, it's about my tamariki, you guys, and then our moko. And to be able to see a dream come true. You know. I'm proud of you too. Mm. Haere tonu te, te haerenga o tēnei kaupapa, so, ai. Hika mā, ko āku mokopuna he kōrero rātou e kaore au te mōhio ai i ētahi wā, ei, ei, he aha? Kia oi! Te moemoeā, ei, he kōrero au ki a rātou. Kei te harikoa e ōku tūpuna, e ōku māmā, ā, tōku māmā, tōku pāpā. Haere tonu! He mīharo rawa te kite, te kitenga atu i a Koro e kōrero Māori ana ki aku tamariki. Kāore rāua e rongo i te whakamā pērā ki au, pērā ki a māua ko tōku pāpā. And koira te mea mīharo māku. Yeah. Ko te reo.